MBC ndi program imene ya TIMVETSE nthawi imene timakhala tikukambirana ndithu nkhani zingapo zimene zakhala zochitika mdziko muno kuti tithe kuzimvetsa bwino. Ndi program yake ndi imene mukufikani kuchokera kuno ku MBC pa MBC radio komanso pa television. Nthawi ino muli ndine Blessings Kanache masindi ndekha ndi anzanga ngapo mu studio muno. Tili ndi Humphrey Mvula amene ndi mmodzi mwa akatswiri amene amayankhulapo nkhani za ndale. Takulandirani Amvula. Zikomo kwambiri. Komanso tili ndi Mr. Frederick Tom, iwo wandithu ndi mmodzi mwa anthu amene amayankhula analyst koma ndi expert pa nkhani ya communication. Zoyankhulazi ndi akatako yake kuti ngakhale mafuna kuti akukonzereni zinthu ziwiri zitatu kuti apa tingapange manji tizikazifotokoze manji kulake ndi amene takulandirani Mr. Tom. Thank you so much. Ndathokoza. Komanso tili ndi mkhalakale pa nkhani za nkhani mkulu amene iwo ndi Steve Dakalira. Takulandirani mthonkulo. Ndathokoza. Zikomo kwambiri. Zikomo. Ndi tsiku la lero tili ndi nkhani zingapo ife tikambirane. Koma kwayamba tifuna tiyambe kupita kayi chigawo cha kumpoto kumene kunali misonkhano iwiri. Msonkhano wa chipande cha DPP komanso msonkhano wa MCP. Tifuna tiyambe ndi misonkhano iwiri imeneyi. Koyamba Amvula, inu mukudziwa kuti weekend yathayi kunachitika ndi misonkhano iwiri kumpoto kumeneko. Chimene chinakupatsani chidwi kumpoto pa misonkhano imeneyi chinali chani? Koyamba tinamva koyamba kuti mbali zonse zimadandaula makamaka ne mbali ya DPP amadandaula kuti mwina wakachitika ziwawa mpaka nafika nyumba malamulo kupempha izi ndizi. Mutaona mmene waendera misonkhano imeneyi chidwi chanu kapena chimene zidapangane court your eye ndi chani? Poyamba pene msonkhano nachitike ndinali ndi mantha kuti mwina zimene anazipangarezi amkitwa secretary general a DPP unazikoza kuchitikati because nthawi zina kundaleko wina ukatchula chinthu umapasa maganizo amene anthu ena janalibe umakhazi pano wapanga preempt or wasongezera kuti pangani zakuti koma hayi peaceful and zinapezeka kuti anthu aja aukatoto anapanga peaceful rale akuendeni anapanga so peaceful rale ngakhale rale ina mena lukaronga ya first vice president ndi secretary general ndi anzawo ena anali malale abwino yawonso a DPP in terms of organization anali bwino. The corrections also ya DPP na yo properly declared makala zao iso ya MCP yako ikwendeni ndi yakukaronga very good decorations and the t-shirt in Saros not regular for supporters. It was a marvel to watch. It's not in the and I think in terms of organization it was okay. In terms of peace, I think it's not approved kwa bambo kilo kuti anangopanga it was an alarmist. He was trying to frighten the people. There was nothing. Antwa masapota makondana. Ngatipa makala mavuto amachita kusoka ndife ifetima kubira cadetism kuti mukakadetu kamenye vantu venu. Koma anthu wamakhala mo they stay in the same homes. So amababi sana naona marole awiri ya role ya DPP inaso kudusa sina tindi cha anthu a MCP amangopanga na wave peacefully and and I heard somewhere gossip area amena nali amapanga wave anali ana DPP propaganda basi propaganda ukuti amaweva na DPP amena nali basiwo anangwa veka salo that is something which can never happen. Mundu wa MCP sangavale salo wa DPP sangavale salo ya MCP wa MCP sangavale salo ya DPP. What's the take? So just in terms of organization I think it was okay. Na misonkhano inali bwino. So anybody amene amapereka ma options anthu I think basi zinangwera amene. Chabo mwana tirekere pompo ndibweranso kwa inu pa nkhani yomweyi. Mr. Tom, inu chinakusangalatsa ndi chani kumisonkhano imene chinakupasani chidwi ku misonkhano iwiri imene wa DPP komanso wa MCP. Wa MCP unali kwendeni pamene wa DPP unali
pakatoto. Yeah, blessings. I think tiyambe ndi nkhani yonikira kakonzekeredwe ka misonkhano iyi. Kuti pamene kunalengezedwa kuti kuli nsonkhano okuso kuli nsonkhano atmosphere inali bwanji. So ndimafuna ndipereke ndemanga makamaka ndimamvetseraso mawayilesi zimaone kuti amalawi atola nkhani onse amaone kuti ali ndi fiye kuti pamene misonkhano iwiri ikuchitikira mu boma limodzi ngakhale panali kusiyana mwina kwa malo about 21 kilometers away from each other koma anthu 15 koma anthu amaona be kuti pali kuthekera kwakukulu kuti pachitika chipolowe anthu apwetekanako mota anthu ambiri amanena zoti MCP isinthe nsonkhano ambiri amatchula kuti MCP isinthe nsonkhano poona kuti amanena kuti DPP ndimene dali yoyambirira kulengeza kuti khala ndi nsonkhano mboma limeneli koma ine ndimaona ngati kunena zoti nsonkhano sachitike timapanga address chinthu chimene chinali chosafunikira pa nkhani yonse chifukwa tikamana zoti amalawi tikuyenda kukhalirana bwino then sitikuyenda kumaopana kuti inu musapange izi apange ndi awa kwa ine ndimaona kuti issue yeniyeni imene timafunika tipange address including akuluakulu masecretary general azipanawo kunali kulimbikitsa owatsatira kuti tikachititsa nsonkhano ifeyo ngati atsogoleri anu tikufuna musunge bata ndi mtendere osati kuti akuti asakhale ndi nsonkhano iyayi chifukwa ndikozopasana chitsanzo cha mipingo timapeza kuti apo pali mpingo wina ukumenya malilime apo pali wina sumenya cha malilime tsiku lokumana ndi limodzi sande awo nkupemphera achoka azipita kwawo awonso nkupemphera achoka kumapita kuti kwawo so tikuyenda kulolerana tivomereze kuti tosefe ndife Malawi tikakumana msonkhano andale kuja koma tikachoka kumene kuja timakabwerikana makasu mapita kumunda nde tikuyenda kuzindikira kuti tosefe ndife Malawi msonkhano ukhozochitika MP wina Shadow akuchititsa kundilande kwa Chinsewu Shadow wina akuchititsa kundilande kunsika onsewo ndi Malawi as long as akupanga organize nthu zawo bwino there is security aliyense Malawi amene ndi watsatira kudziwa udindo wake tikhoza kukhalirana mwa mtendere mabata ndi mtendere aliyense nkumachita msonkhano wake zoti zili zonse nkumatheka so kuyankhula kwina tikamayankhula nthawi zina timapanga create fear mwa anthu komanso zoyankhula zina zimene zikuonetsa kuti pali kukayikira I should call that negative mindset kumangoganiza kuti pamene anthu akukumana ndale ndoti pachitika chipolowe ndikaganizidwe kolakwika. I think this is the time that we need to start speaking the positives zinthu zoti zikhoza kutheka amalawi akhoza kukhala na mwamtendere opanda chipolowe choyambirira tipange value moyo wa nzathu ndechofunikira kwambiri tipange value kuti awawa ndi abambo amwana achoka kunyumba kwawo akudzachita atende nsonkhano koma ndi bambo amwana kwawo uko kumene achokera tikapanga value kwambiri that sense tidzakhalirana mabata ndi mtendere kupita ku nsonkhano tsopano ndi zimene amanena mvulazi kuti anaona malole akudutsa chimbibiti chachikulu kwambiri cha MCP anthu aja nkumawevana zimene tikunena zindeziti zimene tufunika tizikhala choncho because zitenje zija cha blue ndi cha red zisatisiyanitse kaganizidwe kathu zisatisiyanitse sabweretse udani zimene cha ndizitenje chabe timazivala pa nthawi imene chitakachoka chimene tikangochosa chitenje chimene cha timakhala amalawi so tipange value kwambiri kuti ife ndife amalawi tikhoza kukhalirana ngati mmene zaonekera pamene pacha chinthu chinanso chimene mafuna ndinene sindikudziwa kuti okwera malole aja anakakhala kuti nda MCP akudutsa kuphalombe kumene mayi uja wopanga degree yakuti achakwera asakapondeko zidakhala chimbiti chimene chinali cha DPP ndi amalole aja nda MCP akudutsa kumene amadutsa kunali kuphalombe sindikudziwa kuti kodi tidakakhalanso ndi bata wantundu umenewo ndikufunsa izi zifo kuti kuphalombeko ndamumva kale wina akuyambitsa nkhondo wabwera poyera pa nsonkhano ndikumanena kuno achakwera asadzapondeko kuno si kwawo kuno ndi kuchipinda kwa chani kwa DPP so kayankhulidwe ngati kameneka ndikamene kamabweretsa chipolowe ndende ndichikhulupiriro kuti atsogoleri andale mwina afunika atengerepo chitsanzo pa zimene zachitikazi awayankhule owatsatira awo osati so owatsatira okha including iwo atsogoleri akamira pa nsonkhano asamayankhule dala zinthu zimene zikhoza kubweretsa chipolowe mdziko ayankhule molimbikitsa bata ndi mtendere zimene zidachitika ku phalombe zija zomayankhula kuti achakwera asadzapondeko I don't know if that woman knows kuti chakwera ndi president wa dziko lino in fact mwina chakwera ndafunika azauze yo aja kuti inu ndi mankhulidwe anuwa muzingokhala nyumba msamatuluke fa mundu onongera dziko so akamayankhula anthu azindikire chimene akuyankhula kupatsidwa maiki si platform yoti basi popeza muli ndi maiki ndi kuti musokoneze dziko I think maiki iso tizipereka kwa anthu oyenerera pala anthu ena amene timwapatsa maiki misonkhano musakuyenera kupatsidwa maiki because mutu umakone kuti anthu osokonekera kuzosokoneza dziko I thought andale amafuna anthu olalata kwambiri itsona zimeja sindali imeja ndi nkhondo ndekundale timafuna anthu
oganiza mwanzeru kuti iwo azizindikira kuti ndine mtsogoleri chifukwa umene ndale ndi utsogoleri ndale sikusokonezana kapena kumakangana ayi ndale ndi utsogoleri ndeti akema pene paja azitiuza zimene akhoza kutichitira ngati Malawi because ukayima mbali nake kunena zoti kuna president asadzafikeko usamayiwale kuti nawenso udzafunika kupita dera lino ukapangecha campaign ndipo akumene kujaso atena zoti kuno sadzapondeko ndale zozikhalapo chabwino sure ndathokoza kwambiri Mr. Frederick Tom apa tipereke mpata kwa Mr. Dakalira munaona misonkhano iwiri imeneja mwatolapo zotani mungafotokoza zotani kuchokera ku misonkhano iwiri imeneyi ngati preamble nkhani yayikulu ndingogwirizana ndi makosana awiri wakunena kuti kumakhala bwino ndi anthu tiyeni tikakhala m'midzimu tizikhala bwino ndi anthu chifukwa amatero akula kwamati oyipa athawa yekha amatero oyipa athawa yekha ngati munthu wayamba wekha kuti iyayi pano sipali bwino iyayi pano makonokoto ndamati kuti bwanji inuyo mukhala ngati kuti mukayikira mwanyamula chani mwakhalira chani paine tasukani mphasa mayika kampeni kumphasa orakhalira bomba ndiye kumakhala bwino ndi anthu Malawi ndi dziko latonse komanso mmene anenera kunena kuti anthu amene tili andale tatiye tionetsetse kuti uthenga umene tikupereka kwa Malawi ndi uthenga ofesa mtendere komanso pano pani nthawi yoti tidzipanga zija pa Chingereza amene kuti issue based politics osakhala politics of castigation zadzana kupita pena chakuima koma bambo lalatani tukuonani mwa mtundu in fact mmene atchula za amayi wakuphalombeyo nadzaganiza pena poti ndizoti amayi aja amachita zisudzo mbuyo amene amatsatira bwinobwino za theater chani amachita amene aja ndi malemu getu likankwatira ndani kodi kapena Amachita zisudzo. ayamba zisudzo munguzo zikutuluka pa zisudzo so kumakhala bwino ndi anthu komanso tiyeni tionetsetse kuti kodi uthenga umene tikupereka kwa Malawi tikupereka uthenga utani tatiyeni tapatse mfundo zachitukuko mfundo zimene zikhale zomanga dziko lathu osakhala kuti tibweretse kupasula ngati atsogoleri and chithunzi chimene chija ndithu video imene imetana kale kuti ayi masapota awukira onyadirana akudutsa zimafika Jovan in fact that's the way we need to live dziko limodzi anthu amodzi tonsefe ndife Amalawi tatiye ndizikhala ololerana tikati ya tiyeni tipange nthawi yoti tipange zachitukuko kuti tichite limodzi ndale tikati tiyeni tipange za ndale zoyinde tidzipanga kumeneko kumasofika poti mpaka na wina osamwirana madzi haya amene sangadutsa pakhomo panga amene musangalire kuti chimanda chathobwa atakhala kuti mwana wake ndapongoza ndiye kuti udana kapena uncle ako unaona kuti apongoza saponde pakhomo panga anena kuti mwana wanga zibwera ndithu ndazofunikira choti atsogoleri akuyenera kukhala kupereka chitsanzo very exemplary tione kuti kodi zimene tikuyankhula pakamwa pathu tikuyankhula za mtundu wanji of course chimene ndiona kuti panatulukanso nkhani zina ma allegations ena akubwera kumeneko iyayi anzathu ena afuna kuchita kukonza ngati zofuna kubera zisankho so zinthu zimene taona kale kuti ena ayankhulapo kuna kuti tsono anthu ngati mukutsogolera mchitidwe ngati umene umangoti kungoyankhula mokhadzula kungonena opanda kuchita substantiate zimenezo ndi zimene zili ndi kuthekera kuti zikhoza kuti sokonezera njira imene tikukonza yokonzekera chisankho chitaka chamawa pano tili September tikumaliza September already we're just a year away ndiye tisayambe dala kuchita zinthu zoti tisokoneza Malawi ngati tili ndi umboni tateni tibwere nazo mwachangu tipereke kaya ndi kumeki kaya ndi kaya polisi kaya mabungo siyana oyenerawo kuti akuluakulu palizi renti zikunikeni that's the best way to go than kukhala mmene anena kuti ana alarmist kungobwera bambo basi ndikumangolalika ngati galo achiwe kuti wecheta we yano ndiye sizitero kutero koma otherwise mmene anena kuti ayi tiyeni misonkhano kuti apate kuti ulendo wayamba road to 2025 tiyeni tikhale ololerana tiyeni tipereke uthenga kapena kuti mfundo zachitukuko osakhala kuti zonyozana kapena zodzetsa kupasula pakati pa Malawi. Tathokoza kwambiri Mr. Dakalira. Mr. Mvula pamene anayankhula Dakalira akhudza nkhani imene ilinso yofunika kwambiri imene anayankhula ndi mtsogoleri wake wa dziko lino komanso amene ali president wa chipani cha DPP
Professor Arthur Peter Mutharika amene anakamba mawu amene afotokoza dakali aonena kuti akuti iwo akhulupirira kuti bungwe la National Registration Bureau NRB lili ndi maplani ofuna kubera chisankho ndiye ananena kuti ufuna a president achakwera alolewa pa nkhani imene ndipo alese zimenezi dakamba pa nkhani imene imutsindika kwambiri taonapo ndithu anthu angapo otsatira bwino za ndale ngati Norma Mfula alankhulapo kunena kuti ayi sakuyenera Mutharika kubwera kunena zimenezi ngati ali ndi umboni akuyenera abwere apita akafotokoza madera oyenerera osati kungonena zinthu zachisawawa. Inuyo Mr. Mvula ndi mmodzi anthu amene amatsatira nkhani za ndale, kodi zimene akulankhula Mutharika zili ndi chilungamo chilichonse kapena chimene angapanga Mutharika pada akali pano ndi chani ngati ali ndi nkhani kutima kwawo ngati zimenezi kuti mwina NRB akufuna atapita chisankho foza NRB abweranso nawo yankhulapo anena kuti yayi atsutsa anena kuti zimene akupangazi nzongofuna kubwesa isokonezo komanso kupanga discredit bungwe limene lili la boma limene limakhala loyima palokha limapanga zinthu moyimira wina aliyense ngati Malawi. Ayankhulapo tinayankhula ndi Norma Mfula tinayankhulapo ndithu nkhani imene ndioferesa nkhani kumeneko. Inu ngati Mvula nkhani ngati imeneyi munenapo zotani tamva mayankhula dakali odi nkhani ya mongoyero wesa mimba dakali lasongwe nimesa aitenga kuti tiyambe kuti tsopano zolankhulidwa yes ndikuti mwangochula kuti tilankhulepo chabwino komano that does not stop you kuti muyankhule bwino zene mufuna kufika bwino foti awa ayero kutsogolo muyankhulira apa kama ine ndikupaseni mpata itaita masoleni aitsebula tapase mpata generally misonkhano yonse iwiri ningoyamba ndi MCP wa MCP wo amene analankhula chimwendo Gotani ndanza wena analankhula bwino kwambiri anachula za ma-issues anagulisa zimene mwina transference makamaka under MCP zikuchita anazimasula ndithu and anthu pokumva analankhula bwino pamene pana ndi guarantima kwambiri ya chimwendo akulankhula kuti please zogawa zaurerezi zisagawidwe on political lines because madera ambiri ena kumagawa in political lines especially kumene mwina kuli opposition stronghold apo kumakhala frustration mwina kuti kulibe makansala aboma akuwasankha anthu awo okhaokha kuti alandire zinthu. So that's a problem. So mawa menje kwenda ulimbisa mtima and the threat which he should mwina aikwanirise kuti akhale ndi proper way kuti akhale kudziwa kuti akulandira nda Malawi irrespective of whichever party. Chimodzimodzi nkhani ya nifu ijaso chimodzimodzi iziyenda kwa Malawi wonse mmene akupangira vice president and madera mwina anthu asalephere kulandira ngongole nifu ichiyoti anthu ena kumeneko akudana ndi nifu utakuopa utati awa asokoneza mavota awo zokuchitika adamvula nifu ija kubwera kuti idzagwire ntchito nkumapeza kuti andale chifukwa choti iwo ndotsutsa boma nkumaletsa nifu aja kuti agwire ntchito bwinobwino chifukwa zionekera ngati boma likugwira ntchito in the end opeza mavuti ndi chakwera nifu ikagwira bwino ntchito. So to frustrate that let them not work. So at least kumakhala ndi an element yonena kuti anthu azisizazichi even pamene mapakhala pilot survey piloting ya zodembesize amalesa anthu musapite ukapanga check ukapanga nawo because afuna kuti apange frustrate ma process. So when anthu ena akuboma komanso kwa anthu andale ena amene akumauza mafumu ena kuti musapite nawo musatenge ngongole zanifu chifukwa amadziwa kuti anthu aja akatenga ngongole apanga realize kuti chakwerayo chakusankha including CDF ija ati ma MP eno mbana zoti alibe nthawi alibe yotakhoza kapanga process kama zimene chakuti ziyamba kugwira ntchito simply because akudzoti NIF CDF ndekuti they are promoting chakwera. So basically analankhula bwino chimwendo awasa Gotana analankhula bwino ndanzawo analankhula bwino they spoke kukhala asogoleri mabudo bwino sana ndi mkwiyo porankula koma they were speaking from the heart
machita kuona kuti anthu akulankhula kuchoka pa mtima pawo sakupanga propaganda sakulankhula za boma koma kunena zimene zinthu zikakhalira. So I think that was very good. Tibwere ku DPP. Anger kwiyo sunathe so akupitiriza now nafika kale ngane ku mukafika pa psychology abana kuti mwana anthu anafika pa ali mu stage odusa na mtusana anadusa pa denial ali pa aggression ali pa japofuna kuti sipano no, nobody else should continue. It is just me. It's me. Entitlement, which in which this country is just for me. So I go from Monyo talk to Malawians and now telling them Maguzanino, as if could have been Malawians made a mistake in Kusanka and Zao. So it was managed to Makazo put rabo. Then I will pick 3 things. Yeah, but anakula adakalira. Yes. Ni maganiza kuti ndichipange link ndi appeal imene iwo amtalika adapereka yonena kuti iwe chakwera segura central region. Ni meisa kuti choyamba apanga condemn kuti zimene anakula munthu uja Maria Mainja Maria Masanza Mrs. Mainja amene regional governors of Southern Region wa DPP anara kwankora nimeisa kuti arankora tu zimene ziji nimeisa kuti mwina mu even press statement yituluka yopanga disown kuti uyu nzatu sana nankora koma sana fune ngakali kuichura the president kuti sana nankure, which is wrong. In fact, if we love Malawi, Mr. Vula, and who got oil from to do Japan Songhana, Africa could and do disciplinary hearing. Because yes, if we love Malawi, yes. I can remember Beneko is now quicker. Before the Ankarimo Bible, Amati was young and I saw socially in this Omagomo, Usana Amber going and I saw social Montwina, this. So I got that bit up for my coma, the Yana and Kora Maria Maija, and I will make a bit of Kosokanogo. I can actually, this is up, we cannot build Malawi. So the Nanga, the minutes the Yana Kita Yeyo, Nanga Vena, and MCP, and husbands, when see the Alliance, the DPP. They are the bank of body campaign in Madeira, and the Mamacho of Central Region. Nanga talk Central Region. Anamva kunena uchakwera sabere chimwenda sabere nyama zikulu zikala sabere anacha kuchwa ndi maina anacha kuchwa maina so nanga au kumene ko kulibe anthu alibe pasapora zawo alibe chipani cha mphamvu ngati MCP azipanga bwanji because if you create no go zone anzanuso abanga no go zone simo sakulola ndikumpita kwawo and they could you're creating a problem. They also post bank protect the Parambe bus. And then protect the you have got to go you have got to pass through Central Region, a home ground, the MCB, couldn't be the north. So now I'm going to bank create no go zone and so forth. So I expected Gutumina Amtarika, if he's a statement enough, I can never condemn. Zimene anachita Mainja ndikupanga kuauza anthu awo kuti mwina apange zinthu progressive kumavomera kuti ndale zikhale ndale zoti kuli konse munthu akoza akapanga campaign. Chachiwiri ndimayembekeza kuti Amtarika pokhala kuti anali former president, now that he wants to go back to the current president, akhala issue based kunena kuti ine ndifuna ndibwerere kwa ndikhale president chimene ndifuna ndikachite better ndi ma item 1 2 3 4 just to talk about and kuvutika kwambiri is not the solution. You must talk about what you as Mtalika you want to be president, how you are going to do it. I like the way Kabambe amapangira present my issues like because I provide my solutions. Now we can question the because you are now saying that he said this. People will be interrogating the fact that could take each minute.
That's a different thing. So iwa jango tena zoti nikabwerera ine, I am the honest savior. How can you be the honest savior? This country is a president. There is no big family. There is nobody who comes from the breasted family. You can only be, I mean, you are entitled to read. Yeah, then I also found that Sakuta Panga present substance. Or many other Iwarabo Muboma Mokuti, my friend the Gamarize easy, Naisia Madere up. He complained about the Salamanga Yumba Comport, but the Sanamanga Bank, and in the period. And how do you want to build a house? Ukarwasamo Boma, I mean, do you need to roll Boma to Manganyumba? If you think you have got a vision, you have built, and does it mean you can over for that's not true. During the time I was president, he spent very little time in Comport. Even some of his own advisors were saying you can forget about the north. Panopa amvula panopa anamanga nyumba kumangoji amaoneka kwa anthu akumangojiwo yosomaoneka osamanga nyumba kwa so manga solution iko si njira yotaoneka kwa anthu ayi so anyway so zimene zinaona kuti muna kulankhula mosakhala ngati mwa anga kongofuna kuti pakale state then anankhulanso china chake chimene china ndikumudwisa anayamba kupanga kuzuzula kupanga kuwaphunzisa anthu awo ena kuti amene achoke kuchipani amene akufuna simufuna kugwira limodzi. I thought that was a bedroom talk kuti kunyumba kwawoko akanakhala kulankhula. It was not supposed to be said pagulu anthu osaje kutalatira nkhula because koma the extra part konena kuti ikhoza kuchosana chipani kantima kamene pagulu. I think it was there's no one who owns Japan. Japan is Japan because Muriat. Japan is Japan because the way you you are just one of the with one vote. So did my 45, 10, 20, 100, yeah. So mina many of my karazoti then in another also Mopanga intimidate. Mangen Kabanga Tivura. The Tibitaba Street, the manager, one of Crasso, very senior member of parliament, one Pandoku. I don't intimidate the government. Pamene Inu, Nadim Boma, Monen, the Sabuno, 14 years. And Usana Fike Pona Mugate, Mukamanga Okuti, effective Rapan, this end of the street, or Mukamanga, blackmailing. You cannot blackmail a sitting government. Is it a Megazana? Subana umangani bulira kwambiri bulira mokweza kwambiri bulira mokweza osangobira kokavula mimi bulira mokweza you forget kuti iniyo kuti mnamanga anthu angati muli mboma ndabiri unacho sando chitwa ngati wa mboma kunzuzu kumapanga songano kuna pedwa anthu kumene katoto anthu ena anapedwa anthu 20 pa demonstrators anapedwa Robert Seso anapedwa ndo njawuja uchi anapa so nthawi zina timankola mofuna kuti zikhale usakhala bwino bwino mwaye mwina anzawo sakuta kukumba regime yawo 14 years kuti adapanga chani mwina that's a good thing sana chule zinthu koma it doesn't mean kuti anthu usokolo kusata kukumba zamba kukumba so mwina kulankhula sikukhala bwino organization inali bwino koma the messaging was very very poor. Messaging sinali bwino sana sindikukhulupira kuti ine natural chimene mafuna anene. The reason why anapanga decide kakhala ndi msonkhano woyamba after convention kakhala nawo kumzuzu sindikudziwa kuti chinali cholinga chinali chani. I thought message sana apasa anthu akumpoto or sana apereke message to the whole country kuti this is what I want to do. So zolankhula sidakhaliza kugwira mtima. Chabona ndithokoza kwambiri mvula mwana haitali koma ndapasanidira mpata kuti muthe kufotokoza mene kodi msonkhano wa MCP unaenda motani maka kukhaniza zolankhula nanga ku DPP zinaenda motani ndopasani mpata Mr. Frederick Tom inonso ndopasani mpata mphindi zochepa kuti mwina mukutambasira pang'ono ku MCP muonani msonkhano wawo munali kwendeni pamene matsogoleri Secretary General wawo Achimwendo Banda komanso Vice President wawo Michael Danhara
ndakulakulena unaida motani komanso tipita mbali nayo kuti muone kuti msonkhano wa DPP umene masogolera mtsogoleri wa chipanichi amene ali mtsogolo pa dziko lino Professor Peter Mutharika ndi akulakulena chipani unaida motani makazolankhula Mr. Kanachi poyambirira I think tiyambe ku MCV uko kwabwera Grizeda ndipo pa msonkhano umene anapatsa mpataso utata ayankhule chabwino Grizeda chithunzithunzi chimene ndinali nacho kuchokera mmene analili ku DPP ntamona akupatsidwa maiki narapa ndi DPP chara yathapa isambwadzidwa koma zikuoneka kuti she has reconnected herself to MCP in a very positive way. Ambiri atamona Grizeda ogwira microphone amene pacha anayembekezera zambiri zoti akhala kusambwadza cha DPP koma she never did that. So nakhalabe ndikuunikira ma speakers osiyanasiyana kuti ndimpeze wina wake ndi chifukwa kuti amene akuone kuti anapita opanda mutu pamene pacha koma akusowabe kuti kodi ndikhoza panga trace ndani amene anayankhula zamkutukutu zopanda pake so ndikuona kuti when they were saying tikakhala ndi msonkhano kumpoto they had sat down ndikupanga prepare kuti Malawi ena akuone kuti sakudziwa zimene boma lino likuchita. We should use this platform kwadziwitsa Malawi kuti munzimba amutunse M1 ujarata takoza madzi kunkhatabe madzi kukalonga tatani takoza mamega farm tikuchita izi kunifu tikuchita zikuone kuti they prepared kuti anthu tikapatsa uthengawo so to them zinthu zinayendera. Now going to DPP ndikuona ngati DPP sinakonzekebe even campaign they are not led. There is nothing they are doing on the ground because you can't plan for a party which will be chaired by the president of the party who is also the former president of the nation ndikupita kumene kuja nkapezero mulibe chowauza Malawi. Okay, tikamangana izi kuti Mutharika yankhula chani ndi chani chimene ayankhula kuti akhoza kuchita chimene sadachite kapena ndi chani chimene anena kusonkhano kuja kuti akhoza kuchita chimene achakwerawo kanika kuchita. You notice it was complete input. So there's no way ungapite ku msonkhano umene ucha msonkhano waukulu platform yoti Amalawi abwera uwadziwitse zimene ukhoza kuchita nkumakauza Amalawi kuti inetu kuchipani kwanga kuno mukapanga matukutuku ndi kuchotsana zimenezo ndizoti mukhoza kuweka kuchipani konko. Sit down there apange nione anthu mamembala amene mukuwaona kuti akubweretsa matukutuku akubweretsa chisokonezo kuchipani auzeni kuchipinda kuti ine mukapanga matukutuku ndi kutanini ndi kuchotsana osati kupita pa public platform ndikumaka opseza anthu amene kuja ndi kuchotsana koma sinalodabwa ntava zimene zichafana kudziwa kuti chipani chija si cha Malawi chipani cha Mutharika nchifukwa anankhomo kumene kuja adathamangitsako chifukwa amafuna nawonso apeze mwayi otsogolera chipani chija. So ukamava Mutharika kumankhula zinthu ngati zimene jazo akungufuna kutionetsera kuti chipani cha Malawi si chanu chipani chinchandani nchaineyo ngati munthu Mutharika ndi mwini wako wa chipani chimenechi. Komanso kunalinso mbwerera zina za secretary general amunazimva secretary general DPP kupereka zimene manager tokupatsidwa maiki anthu osayenerera. Okay, so apatsidwa maiki kufoni kumene kuja ayankhuleko akutaya Peter Mutharika adasankhidwa bwino convention kuti adzatsogolere chipani chathu ichi anachita kuti chipani chathu ichi cha Malawi Congress Party inenso kumada kuti secretary general wa DPP mpaka ndakumabalalika pa platform ngati manager nkumakapanga acknowledge kuti chipani chawo cha secretary general ndi MCP mmutumu mukuyenda chani kwenikweni. So lack of preparation imakhala iti imene komanso platform ya politics akanachi muli apa ndikuze that platform is big. Si aliyesa amene kuzompatsa maiki kunena zoti yankhula kwa anthu mwina secretary general kunali kuyamba kuti kunali kuyamba mwina kuyankhula pakulu. So that is an indicator akanapanga rehesi komanso is an indicator kuti amene kulemba yes amene kulemba zimene amene kuonera. Okay, komanso kwa ineyo it's an indicator kuti the secretary general udagwa kwa munthu olakwika anafunika akhale munthu olali ndi blood ya DPP akhale munthu olali much experienced kuyankhula kwa ndani kwa anthu. Okay, Grizeda sanapita nawo pasonkhano makaona anachita nawo mbwerera za mtundu umene amayankhula zimene afuna kuyankhula zimakhala ziti zomwezo itimembe zoti mwina nawonso aphonyesa mwina abwera pamene paja kuti DPP oye zimachitika misonkhano koma isanachite ziti zimene ziti. So mbwerera za mtundu umene chakuma samafike pa platform ngati imene chani. These guys just need to prepare before kukachititsa chani
msonkhano. So kwa ine msonkhano wa DPP ndikuona ngati Mutharika alibe chenicheni chimene akhoza kufotokozera anthu aku north kuti tikuchitani izi. Chifukwa anthu aku north ali ndi mafunso. Musadatuluke mbomamo modati muti mangira Mombela University. Nde pano pasungapiteso mkukanazo ndikumangira university because they trusted you kupatsa 6 years. You failed in 6 years. Unena zoti kuno ndikumangira youth center. 6 years youth center sidaoneke. Tikamena zoti yakunzuzu. Tikamena zoti achakwera akukoza M1, akukoza kuchiweta, akukoza munzimba. It means president amene analipo before achakwera sadakoze kuti kumene kucho. So it's very difficult for Peter Mutharika kupita ndi fundo zogwirika kuti ndikuchitani zakuti because ndi munthu adapatsidwako kale platform yo kuti achite zinthu zokoma sadachite. So ali ndi ntchito yayikulu. It won't be easy to convince Malawians kuti I will do this because ndi munthu adapatsidwako kale mwayiwo. Ndipo atapatsidwa mwayiwo palibe chanzeru chimene adachita. Ndi madzifunsanso kuti kodi mkulu uyu Professor Peter Mutharika asadachoke mboma mucha adatonjeza kuti akutitengera ku Singapore. Ndakamena zo ndikubwera ndikudzachita izi afuna atichotse ku Singapore atipititse kuti. For my assumption yanga it means kumene tili lero ndo ndi ku Singapore imene wacha adatipatsa. Tsono mu Singapore mo misewu yake inali ya mapotholo ya mtundu umenewo. Ndezo ndidabwitsa kuti akabweraso afuna atichotse ku Singapore akatike pati. Chinthu chomalizira kanachi. Apita Mutharika mafuna ndakumbutse kuti timisewu timene adagwirako mu nthawi yawo kuti tipiteko leroli misewu ndiyokumbika ili ngati idazilidwa just 6-7 years down the line misewu yopanopa palibe. I'll give you one example ya msewu wa kuzomba kwa Mponda Bwino. Kuchoka pali Kangala tikozora pamangidwe fika pa Mponda Bwino pepenepenepa koma kuchoka papakona pa Mponda Bwino kumapita kusadzi ndi sewu sunathe 6 years koma panopa tala kulibe unali ngatongota ongozira ndakamena zoti akufuna abwereso mbomamo afuna adzati chitile chani chimene sadachite. So afunika khale pasi mwina ngati chipane azigwirizana komanso munthu uja sananga wakula mwina pafunika ndituma communication experts azimpangira frame utenga. Tsono wandale nthawi zino makhanga mutu wata wasokonekera nthawi zina athu akhoza kupatsa utenga kuti yankhulire izi pasonkhano umakapeza kuti wamboyankhula zako so za mutu. So sindikudzona Mutharika tingathandize bwanji kuti athe kutuluka ndikukayankhula zogwira mtima. During 2020 campaign Mutharika sadapite kumpoto kapanga campaign. Sadapite sadakhale ndi msonkhano wina uliwonse omema anthu. Timangoona mamembala ena azipana amene amathamanga kuti kumene. Yeah, so ndikuona kuti ali ndi ntchito yayikulu yoti agwire and it won't be easy. Yeah. Chabu nona thokoza kwambiri. So umaza yankhulanga nene sokatu ngati wandale. Nthawi zinapo popeza kumambiro kuti amayankhula ngati amvula. Ngati naso koma mukumbukira kumambiro kuti kumambiro kuti ngati umwe nawambali ya DPP kuti pena zokhanga zokomera zokhanga tikaya mwina akandu wa MCP pena kuzabera ngati analyst kuti ndalezo zikome zofunika awa DPP atipatse vibe chifukwa akapanda kupanga create uthenga ogwirika opita nawo kwa Malawi achakwera zangodusa achakwera achafunika munthu atakuzobwera ndi fundo nkuwa challenge kuti achakwera malephera izi ineyo ndichita izi chifukwa Amalawi ndachitirako izi ndipo Amalawi akuzondindani kundikhulupiriraso koma akangopita flat out without mfundo zogwirika kwa Amalawi akuperekabe mpata kwa achakwera kuti apitirize. So amene akuonera program iyi asanditenge ngati ne dani wa DPP anditenge ine ngati munthu amene ndikufuna Malawi zabwino chifukwa mfundo ndendalezo nde DPP achafunika apite pa political podium ndi mfundo zoti zikhozowapanga convince Amalawi want to be convinced kudutsa mu nkhani zokhudzana ndi ifa ya chilima izo zonde ndikambe pano. Okay, the Bible says akufa salumikiza naso ndanthu aja amoyo. Kwa chilima tivomereze zidachitika zimene jandi zopweteka kwa dziko lonse zidatha zimene zija sizingasinthe utsogoleri wa dziko lino. Chimene chikhozosintha utsogoleri wa dziko lino ndi mfundo zogwirika zimene Amalawi akhoza kuzidalira nkuziunikira kuti izi zidisinthira moyo wathu. Tikamena zoti Amalawi kuvutika ine yotabwerani apa mbwere ndi solution kuti Amalawi mukuvutika kuti munjira iyi ine ndichita izi ndipo ndikachita zimenezi moyo wanu udzasintha kufika pati kufika apo. Komanso uzifotokoza kuti okay mbuyomo ndinakuchitirani izi ndipo moyo wanu pa 6 years zimene mudandipatsa moyo udasintha udafika pati apo. Ndikabwera ndikudzauchotsa pa Singapore pacha kuti ufike kucha ku New York. Mwina
so ndikuwakonda DPP. They must be organized. Akhale ndi mfundo zogwirika. Msonkhano wa ndale sitidzidzimukira. Kungoti lero kwacha basi nkachita msonkhano sadakozekera. Ayika. Chabwino. Na ndathokozana kwa Mr. Tom. Ndithu. Mr. Dakalira. Mfano paseni mpata kumaliza kaka. Kuti mina mkonza kupanga sum up makamaka pa speech. Amvula yankula, Tom yankula, masa ndakakonda niyo ndo paseni mpata. Munayamba hapo kwambira kacha makamaka munakamba hapo munangoyamba chani. Ndakakonda kuti mwina ndo paseni campaign dikati wiri mkonza panga sum up. Ma speech osho kwambali zonse ziwiri ndikumaliza. Ineyo samari yanga ndi mamwe pacha pamene nakunaka kuti nthawi tsopano ndimene ino kunja kwacha. Yes. Andale akuyenera kudziwa kuti amalawi kunjako akuyembekeza kuti awapatse mfundo. Yes. Issue based politics ndimene amalawi akufuna. Sitikufuna kuti tipite tikaona mwayima pa podium muyambe nkhani zimene zizetse zitopotopo pakati pa amalawi. Nkhani zoyipitsa wina ndi wina. Ayi koma amene wamakuti amene wamakuti no. Bwerani mwakonzekera nthawi yonseyi. Now we are getting in the arena. Kodi mfundo zachitukuko zimene mukuwapatsa amalawi ndi zotani? Ndimaseka amene awafotokoza matamasuka amvula nkhani yokhuza kuti ayi wena kuti ndikabwera amene koma ndidzamanga nyumba kuno. Ndine mazanza kodi kapena ndikuti ziyatamva kuti anzathu andale akalowa mkati mene musafuna kutulukamo mumakhala zonona. Ndalama zogula nyumba. Ndikuti makhala zonona amene mumakhala zambirimbiri. Akati ayi mpandonona. Nangasite kuti tikalowa mene ndoti tipanganso tizinduka timedi. So nziri zonona kuti pano panati ndagulitsa amalawi mfundo zenizeni. Kodi dziko lathu lino chitukuko kuti chipite chipyole pamene chilipa chikafike pena tichita motani. We should argue basing on mfundo zachitukuko. Yes. My SDGs ife kuti zochitikazi tipange bwino ife tizatere. Yes. Iya kaya ku ntchito za malonda trade. Ife ku trade takonzeka kuti manufacturing tikatere. Mudzatani kuti malawi asamakhale ngongole zochuluka. Mudzatani. Kaya anzathu akwera ndi mukuti a congress ali ndi pano akuyenga promote agriculture, tourism, mining, ATM strategy. Inu mubwera ndi yochita counter kwene kuchi. Imene mwana kuti ikhoza kuthandizirani kubwera. Zimene tikufuna anthu. Osati kuti tikapita memba chakuma tizikhalira kuzana ayi. Kunoko musabwere kuno no goes on. Ukuya kuno no. Your supporters now have shown us kuti ino tatendi dzikhalira tosindifa malawi dziko lathu ndi limodzi kadziko kakang'ono laling'ono tiyendi tikhalire limodzi chimwerane limodzi madzi koma chime pa mfundo zachitukuko chimene zimene tikufuna. So issue based politics as opposed to politics of castigation. Uthenga wakulu umene ndithu anzathu andale mukuyenera kumvesesa ndi umenewo komanso muli ndi udindo ozindikiritsa amalawi. Pamene tikuyandikira nthawi tikupita ku nthawi yachisankho ndi udindo wanu iyo ngati andale tamva ena swanena kale kunena kuti ndithu owauza amalawi kuti tiyeni tulukani mukalembetse zandale chisankho tikayamba zikayambika kwina kutamva kuti mwachitika ma pilot phase chani zimene ziyautenga uthenga umenewo sokuti tingokhala basi manja pindize ameke gwirani ntchito yanu. I must yes was gwirani ntchito yanu. You are the key players ngati andale. Uthenga umene uja ndi inuyo kuti mukapatsa anthu kuti tatiyenda tulukani mwa unyinji bwerani mukalembetse ngati zayambika zimene zija. Osati kuti mukakhala inuyo ndiye kukhala patsogolo kuti ayi koma kumene mufuna kubera mufuna kuchita zotere. Let's not be anthu kuti tikabwera ndikubwera nokuti kukhala ngati ma-alarmists. Tiyeni tipange zinthu zomanga mfundo zomanga chifukwa nditanaka kuti malawi ndi mmodzi. Ine ndikhoza kuyimira pano komanso nkhani mukamba yomati afuna kubera zisankho ili ndikuthekera kwakukulu kopangitsa amalawi kugwa ulesi kuti asakalembetse. Enda amalawi amene akhoza kugwa ulesi kuti asakalembetse sakhala MCP akhala amalawi a DPP. Mukumvetsetsa nkhaniyo chifukwa ine ndikumbukira panali nthawi inake imene MCP mauti amangotibera ku Central Region ku people stopped voting. Anangosiya nthawi zosamatira amatibera basi tangosiya tanyanyala sitidzavotaso. Okay, so tizoona uthenga tikamapita nawo kwa malawi uja kuti kodi uthengawo ukukonza ndale za dziko lino
so ine uthenga umangopereka mantha kwa Malawi kuti akupanga zakuti afuna tibete zinthu zoti zilibe umboni zigwetsa mphwayi Amalawi ambiri. In the end abizotiwa ndi ma victims in the whole electoral process. Yeah. Ndatoza Mr. Tom, Mr. Mvula ndo namene. Ine nangoti ndiyo njezere nkani mena nkula Tom. Ine nungu wabema achipanda DPP maka president DPP Professor Peter Mutharika Professor wa law azikandi chikhulupiriro mu mabungwe aboma constitutional bodies azikandi chikhulupiriro akhala ndi chikhulupiriro mu make it's a constitutional body, it's a legal body. Mene iwo ofuna kukhala president azagwira malamulo ake. So akhala ndi chikhulupiriro mu court asakhala ndi mtima woti yayi akhala ndi chikhulupiriro mu parliament amene amapanga pasi malamulo akhala ndi chikhulupiriro mu NRB, which is a constitutional body, akhala ndi chikhulupiriro mu zonse zimene zili malamulo athu. Iwo samakhala ndi chikhulupiriro anthawi zonse amaganiza kuti NRB sakupanga bwino, ameki sakupanga bwino. These are bodies. As a leader, as a constitutional expert, you must create faith in these bodies. If you don't think these bodies are not constitutional bodies or legal bodies because you were still president, these are the same bodies you were going to use president Peter Mutharika. So as a leader, you must be too slow. You don't talk about Afuna Bereji Sanko, Afuna Berejan, Kodi Chisanko Afuna Berejo. NRB is a legal body. Pamena Mapanga Pasik and amendment of Malamura NRB, my MPiano Nel Momo. There's nothing that is being followed which is illegal. Paribe, come away, you're trying to create an illegal avenue. You're not going to open his individuals. How can you vote? How can you do that? Ariese, I mean, I is indicated. I can vote. Ariese, come also, hindsight will be. You don't have my strategies that goes on. Who has got a greater chance? You don't go to come in and try and be open my ideas. That's how I bomb out. You want to control my borders. I want to control police. I want to control immigration. I want to control army. I want to control the system. So you're trying to think that anybody can come to vote. I mean, I'm going to me, but no so, if I was in their shoes, their strategies, I would have been saying, no, let's go by the rules. We should know who has voted. If we want to promote the local elements, winners can come in and vote another day. Even I mean, what kind of we want to create a banana? So, Ademekeze, Malamuro, Mabunga, many Aripo. Please, I am saying this to even all other opposition parties. This is Kuyankra Zuzina, as many as is also Kabuino, Sibuino, and we've got a year to go. Let NRB operate. If we want to complain, would rather complain to Kunoko, our Gazelle and Howie, at Embese, Kunakurikose. That I think would be fair. And it's parliament that does that. Such a great eye. Cabinet, Ikapanga, like Maramulo, then was the city. Once I was in retrospect. When I was very good, the Honorable Katamuna was a carbon of Iwe or the history typics. Do you think Gena was a one of the typics? That's the problem. When you've done things, was a carbon at some other time. We think Kanzanga Swaja, Apangas men Napanga in nail. So that's not fair. Chabuno ndatokoza kwambiri Mr. Mvula nthawi yathu ndimene chitanjiro tinali ma topic angapo tikambirane kumakhanga tiita khala nthawi itali ndiyeti maliza pomwepa ndipo petufa timalize nkhani yakulu imene ndaona pamenepa ndi nkhani yokhudza makamaka zimene achita masapota weekend imeneyi a DPP komanso MCP kulolerana
kudutsana bwinobwino kuwebvana kusonza kuti akupanga promote nkhani ya umodzi komanso taonapo nkhani ya ma speech amene anali konse kuwiri zina zimene zizabwino maso zimene zioneka kuti mwina ndi zosakhala bwino kwenikweni zofuna kuti so kamayankhula akhale akuzooneka bwinobwino mafuta titsirize Mr. Dakalira kumaliza bwanji petu kumaliza tsopano kutsendera kwake kwa program ineyi chabwino nkhani yayikulu ndi yomweyo meta ndakanena kuti kunja kwacha watsala zili kwa inu atsogolera ndale kukango waula anthu kungowanamiza you waste their time kapena kupita ndikuwauza mfundo zimene zikhoza kuwathandiza kwachitisa iwo kuti mwina akukondeni akondeka mchipani chanu kaya akonde ngakhale aphungu anu kaya even mtsogoleri wanuyo ngati adzapikisane nawo pachisankho zonsezo zidalira inu mmene mukuwatengera Amalawi chifukwa Amalawi ito adatsekuka m'maso Malawi sungamunamize lero kupita lero kumuza kuti ayi ndikugulira sweet lero akuzanira akulu ma priorities anu kodi mwandika mu sweet mwene mukwayendetsa mutani chimene mwaona ndiona kuti ndikufuna chimene chokwambiri pamene ife ngati Amalawi chimene tikufunikira tikufuna msewu kwathu kuno udzikhala oneka chinsewu chabwino tikufuna madzi amene tikufuna tidzimwa madzi adzikhala madzi aukhondo tikufuna tikakhala mnyumba mwathumu tisamakhale mnyumba zothonya tikufuna mukakhala mmene hayi magetsi tisamakaone tikapita kutawuni kwa chimwene tikabwera mudzi kuno magetsi aja adzikhala limomo these are the things that Amalawi akufuna kuti zizikhala litu madera mwawo hayi kaya ndigeni kumene adzitha kutakata ali chikhalire kumudziko ali ma trading center muja chitukuko chizifika mmene mujafalikira mmene muja now zina mwa mfundo zimene mukhoza kuwakopera anthu zili mmene koma tsapano tikayamba zoti iyayi iwe kuno sadzafika kwathu kuno sadzaponde tidulirane phazi no tikatero sitikukhonza chonde let's tame the tongue zimene tikuyankhula and zili kunena mosangoyang'ana ku mbali ya chipani chimodzi koma this message should go across kuzipani zonse kuna kuti ayi samalani ndi zimene mukunena mukuyankhula chifukwa zimene ziyazili ndi kuthekera kuti zikhoza kudzitsa mgwedegwede kugwedeza pakati pa Malawi so sitikufuna zimenezo pamene tangotsala ndi chaka chimodzi kuti tikachite chisankho tiyeni tikonde dziko lathu Malawi ndi mmodzi politics that is issue based ndimaliza choncho ndithokoza kwambiri Adakali ziko kwambiri ziko Mr. Tom ndokasa 1 minute mwachidule kuyambira lero Amalawi akuyenda kuzindikira kuti tikamati politics kutanthauzira kwake timati ndale zake sikugwetsana kutchechana kugwetsana ndale izizi ndi ndale za ma ideas you present your idea ndamanga njanje kunsanje ndiye unazoto mamanga njanje yake mukunena iyi ine ndibweretsa cha train cha electric train ndibweretsa ma bullet train ndale zimene zimanga ndizite zimenezo tizunikirana kuti asathu apanga izi ife tikhoza kuchita izi zimene zili zoposa ziti izi let's not abuse the political podium tisapite pamene paja kukayambanitsa Amalawi zimene amankhula wandale amakhala munthu ali ndi influence zimakhala ndi kuthekera kwakukulu kubweretsa chisokonezo mdziko nde andale ine ndingowapempha pakusatengera chipani akapita ku msonkhano let's base our speeches on ideas ideological politics osati zochechana ndale za physical ndale kugwetsana no finally tikamapita ku msonkhano ngati atsogoleri andale tiyeni tikonzekere tisangopita ku msonkhano tisadakonzekere chinthu chomalizira chenicheni ndingowapanga azipani onse amene akuchititsa misonkhano kukhala chinamtindi cha anthu ku msonkhano sizimatanthauza migolo ya mavoti amene udzapeze kudera liti limenelo MCP inali msonkhano kunali chinamtindi kumene kuja DPP inalinso msonkhano kunali chinamtindi anthu awa kuti apangane swap lero kumene kunali MCP kuja kuti kupite DPP chinamtindi chikatanibe chikabwerabe awaso kuti asintha apite kumene kunali DPP chinamtindi chikatanibe chikabwerabe chitsanzo cha zimene ndokambazi agenda for change adali ndi msonkhano pamasintha padakhoma kwambiri koma mavoti amene adapeza ku Central Region anali wochepetsetsa nkumadabaso titsona anthu aja ku msonkhano amadzatani msonkhano wa ndale ku Malawi it's a source of entertainment that we must not forget kutipula atsogoleri ndalewa apart from kuti napita tayankhula apa
pa ground iso akhazikitse ma structures othandiza kumanga cha chipani chifukwa pa ground paja mpamene mavoti amatani amachokera. Ndithokoza kwambiri Mr. Tom. Ndithu Mr. Mvula ndipaseni mphindi imodzi nthawi yati. Ine ningoyankhula pang'ono ine ndingapemphe kuti mene tikupita kusogoloko tikhale ndi ma issue based zoyankhula tizilankhula zinthu zimene tingawachitira anthu ngati nali mboma tifotokoze kuti zinakhala bwanji. Ine ndikupempha amene kwa ine koyamba uku achipani cha DPP akanakhala kupepesa ku Malawi kuti kwa Malawi kuti under our regime komanje sinachite bwino. We now think we can do better. This is what we're going to do. Because if you think that zinthu zinali bwino anthu anangodala nawo makoti anangokawoipa this is wrong. Two, ine ndipemphe ino akanachita na media ndi ma CSOs ndi anthu azathu amipingo ena ndena tithandizeni popanga shape narrative kodi Malawi amene tikufuna ngwa mtundu wanji, kodi amene angakhale mtsogoleri wa Malawi wakhale wa mtundu wanji. Tisalole kuti andalewo angotipomoneza just to chakwera sana pange china chilichonse. Is it true? So inunso mutithandiza pokuphala ndi narrative and ndinaona kuti kodi munthu amene angatithandize mukutiziwa zaka zathu mukutiziwa kuthamanga kwathu mukutiziwa or mukwaziwa. Shape the narrative so that you are not only listening to one version ya munthu amene akukopa anthu but anthu ajakhale ndi proper information. My last point ndimene wachula nyamatayi kubwera anthu anabwera kumisonkhano koma maiwale ndinaona kwambiri ferrying people from southern region. Ndinaona msonkhano wa DPP amene mabwana anabwera pasonkhano panjamba ndomweso nali kuti I thought you were going to say this is a rally in the northern region. Munatongotenga anthu ochepa kuchoka ku zigawo zina kumadestigate msonkhano. Because we must be able to gauge our popularity kumene tapangisa msonkhano. Koma kuti zinyamula zimasetizana za anthu kuchoka nawo ngati traveling supporters. Maruwa abasonkhano. I know you want maruwa, koma it is dangerous. Build structures. Panopo nthawi tumpange build, check your structures. Do audit, carry out my research surveys. Muone kuti kodi muli bwanji. Then mukachiwa zimene zija mukonzeka bwino kupita kusogolo. Koma mukangokhala ndi artificial crowds amene sazavota kumene kumonera kutatu. Ndizija umalira kupezeka kuti kumabwera vanthu tu kumandojo masenza mulole. Machoka nawo kucholo kupita nawo kumzuzu. Machoka nawo kukakulilongeka kuti kupezeka kuti anthu aja zavuta. So pambuyo pache muzanena kuti adibera pangaya chocho ya. Ndale is about building structures. Ndithokoza kwambiri Mr. Mvula. Ndithokoza kwambiri akuluakulu kuti tamaliza motero tsiku la lero. Mwanso munabwera. Ndithokoza kwambiri. Pamenepa ndi pamene pa program yathu ya lero ya TIMVETSE imene makufika kuchokera kuno ku MBC. Tinali ndi Mr. Humphrey Mvula. Tikuthokoze na Mvula munabwera tsiku la lero. Zikomo kwambiri. Mr. Fred Tom munasowa kwa kanthawi. Mwathokoze munabwera lero. Munasowa. Mwathokoza munabwera. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Komanso Mr. Steve Dakalira tikuthokozeni kuti nthawi zina mwakhala ni nthawi mumatha kuti joina mamati joina mu apa ndi apa mukamakhala nthawi tizikhale modzi ndithu tikuthokozani kwambiri. Zikomo tithokozenso kwambiri ino amene muonera komanso kumvera program ineyi pa MBC ine Blessings Kanache. Tithokozeni ife pamenepo mwakoma nonse.